Yeah, whatever your name is, Milo Mees, you bad, you boosted, you trash, should pop a health pack instead. I'm getting it, I'm getting radiation, I'm getting radiation. I take picture. Dat is die mooie steze. Ja, dat is die mooie steze, best dus dan. Je hebt straks maar jezus, Simon. I think I'm getting it. Oh no, I'm not. I peek. I can boost. I boost. Üks on neli hitte siin sees. Ma olen loh. Ma ei ole üksin selles. Ma ei surnud. Yo, here. Ta on seal kõrvati reachi peal. Kribel hedo teed. Nice, üks on mounted siin katusel. Snappi teed. Jooksen välja, jooksen välja, jooksen välja. Aga lõpetada. Üks on low, ist on low, ist on low. Oi vittu, keegi teine peab piikmida. Mida vittu, sa oled mingi 3-4 päeva. Boneless. Üks wounded. Oi vittu, teed! Shock läheb kõikki kohe. Kaks enda maas! Nice. Veel on.